Республикӑри ВКЦ Каратэ Федерацийӗ Мускав облаҫӗнчи Люберцы хулинче иртнӗ спорт миршӗн уҫӑ турнира хутшӑннӑ. Унта чӑваш спортсменӗсем те палӑрнӑ. Пӗтӗм тӗнчери ӑмӑртӑва пурӗ 600 ытла спортсмен хутшӑннӑ. Раҫҫейри 20 регионти каратистсемпе пӗрле парнесемшӗн Италирен килнӗ спортсменсем те тупӑшнӑ. Вӗсем турнир ҫивӗчлӗхне вӑйлатнӑ, 3 ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Чикӗ леш енчи хӑнасенчен пирӗн спортсменсем те юласшӑн пулман. Чӑваш Ен делегацийӗн йышӗнче пурӗ 24 атлет пулнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ пьедесталӑн пӗрремӗш картлашки ҫине хӑпарнӑ. Пӗтӗм тӗнчери каратэ конфедерацийӗн вице-президенчӗн Вячеслав Тимофеевӑн вӗренекенӗ 11 ҫулти Ксения Сюльдеркина 35 кило таран виҫеллисен ушкӑнӗнче ҫӗнтернӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт шкулӗнче вӗренекен Татьяна Корзакова самбон тата япон кумитэ уйрӑмӗнче икӗ ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Ку икӗ спортсменӗ те вӗсем Российӑн тӗп командине кӗреҫҫӗ. Ача-пӑчасен тата ҫамрӑксен тӗп командине кӗреҫҫӗ. Хӑшӗ, калӑпӑр сӑмахран, Россия команди ҫывӑх вӑхӑтрах июнь уйӑхӗнче, вӑл пулать 23-мӗш, 21-мӗш июньте Сербинче, унӑн тӗп хулинче Белградра 12-мӗш тӗнче ӑмӑртӑвӗ ача-пӑчасен, ҫамрӑксен, пиҫсе ҫитнӗ арҫынпа хӗрарӑмсен тата ветерансен хушшинче пулса иртет вӑл ӑмӑрту. Унта, паллах, Российӑн тӗп командине пирӗн спортсменсем те лекнӗ, вот ҫак икӗ хӗрачи те лекнӗ.